Үтүө күнүнэн биһиги доҕотторбут, үөрэнээччилэр! Эһиги бүгүн илиигитигэр Кэскиллээх олоххо бэлэм буол диэн сахалыы тыллаах оҕо аймах сурунаалын туттугут. Бу сурунаалы оҕолор эһиэхэ анаан биһиги бэлэмнээн таһаардыбыт. Кэскил хаһыат анал сыһыарыыта. Ый аайы хаһыаты кытары эһиги ый бүтүүтүгэр бу кэскиллээх олоххо бэлэм буол диэн эһиги ыччат сурунаалын туттугут. Көрүҥ эрэ, манна олус интириэһинэй элбэх сонуннар эһиэхэ анаан баар буолаллар. Эһиги кумирдаргыт, тэҥ саастыылаахтаргыт, бүттүүн бүөмнээн кэпсэтэр эйгэҕит, литература, история, ону таһынан араас интириэһинэй дьарыктар, маастар-кылаастар уонна бу сурунаалбыт, хаһыаппыт балаһаларынан интириэһинэй чахчылары биэрэбит. Холобур, Кэскил хаһыат Татарстаҥҥа сырыыта, Бэһис өрөспүүбүлүкэтээҕи эргиэн-бизнес оонньуу кыайыылаахтара барыта медиа-микс формакка эмиэ таҕылынна уонна бу ыалдьыт эһиги кумирдаргыт, биир саастыылаахтаргыт Лукьян уонна Ян тустарынан суши, Япония омугун төрүт аһа хантан кэлбитий уонна дьиэ, дьиэ, кэм, дьиэ условиятыгар Сушины хайдах астыахха сөбүй? Сэрэбиэй түүнэ биһиэхэ арай биирдэ диэн рубрикабытыгар олус интэриэһинэй эһиэхэ аналлаах кэпсээни бэчээттээтибит. Уһун өрөбүллэр бэлиэ киинэлэрэ ханнык киинэлэри көрүөххэ сөбүй? Чөл олох уруоктара Матвей Иванович Лыткин анал уруога таҕыста. Дьылҕан бэйэҥ илиигэр биһиги ааптарбыт Анна Егоровна Варламова Айысхаана өссө оччолорго сүлүһүннээх иннэтэ билиҥҥи кэмҥэ хайдаҕый диэн эмиэ ол туһунан ааҕыаххытын сөп, кытай тылын үөрэтэбит, онон ити курдук салгыы барытын кэпсээбэппин, бу кэмтэн ылата оҕо аймах үөрэнээччи эн туспа сахалыы сурунааллаах буоллуҥ, кэскили кытта бииргэ буолуҥ, кэскиллээх олоххо бэлэм буолуҥ!